Tangsalo Mungiakami block ni conference hall nogo khlaijakha Azadi Ka Amrit Mahotsav panda. Pandao narwra okra wngwi manjakha Salka Tripura MP Rebati Tripura. Manjakha Krishnapur amchaini MLA Atul Debbarma, Khowai hangkhorni hangkhor achukphang Joydeep Debbarma tei block ni BAC chairman Sunil Debbarma akosong. Bharat hakotor phiyokjakmani 75 bisi pungmani salno rwgwi tangsalo Mungiakami block ni conference hall nogo khlaijakha Azadi Ka Amrit Mahotsav panda. Pandao narwra okra wngwi manjakha Salka Tripura MP Rebati Tripura. Manjakha Krishnapur amchaini MLA Atul Debbarma, Khowai hangkhorni hangkhor achukphang Joydeep Debbarma, block ni BAC chairman Sunil Debbarma tei vice chairman Bikash Debbarma akosong. Saichung saichungni yakungo bachai manani bagwi pandao amchaini kisasuk lukurokno bakjakha dal bidal tamung tei manwi khwnwi. Abo hai kheno a salo amchaini kaisa kwrwi chukya nukhungno rwjakha nok kwtal tangnani bagwi rang chubachu. Naimani borok 10-15 minute ni bisingo duijon sai paikha. Hinkhe ei je program tamoni bagwi abo to borok sanani chesta khaikha. Ek to wngkha Azadi Ka Amrit Mahotsav. Hindi kok bai swijak, Azad mane sadhin, Azadi Ka Amrit Mahotsav, orthat chwng 75 years wngkha India Ingres rokni yaphani yogwi sadhin wngmani. Abono chini desh ni Pradhan Mantri bo deshbasini proti ahobban khlaikha, request khlaikha, onurodh koikha je chwng desh sadhin wngmani 75 bosor, obono twiwi somajni jotto borokno twiwi bibinno samungni bisingtwi, kormosuchini bisingtwi chwng omono celebrate khainani bagwi. Ek wngkha jara sadhinota songrami, deshni hani bagwi jara thwi rikha, jibon rikha, borokno chwng soron khainani. Onnodike sadhin deshni nagorik hisabe chwng jara o desho tabuk tongo, chwng chini deshno hamjago, deshni somajni joto borokno chwng tisana nangnai, deshno aguk rina nangnai, aro nini ani chini jotonino daitto tai bhumika tongnai. Omono twiwi chwng alap alochona chorcha ebong chini jara new generation, agami dine jara bhobishyot hinjago, chhatro chhatri, sikla sikli jara, borokno chwng chini deshni itihas, laibuma, hukumu mukumu, oitijjo, sanskriti, kristi, aborokno borokni bwskango tisai romwi chini bisingo, youth rokni bisingo ekta jush toiri khainani, proud feeling phaina nangnai je chwng o deshni nagorik, o desh sara prithibini bisingo sera, ebong chwng o deshni nagorik hisabe chwngbo buini slai komya kho. Ei je proudness, mane feelings tubuna bagwi, ebong chini bisingo India emon ekta ha, Hindu, Muslim, Buddho, Christian, Jain, Parsi, onno kuno hao kwrwi, onno kuno desho kwrwi, eto dhormoni borok, eto jatni borok o desho tongo. Kintu tarporebo chwng Bharotiyo. Unity in diversity hinjago. Boichitro onek, kintu bini bisingno chwng abar ekota. Chini bisingo ek. Chwng kebono uklogo khibiwi chwng agogwi maya. Chwng khoroksa tei khoroksano chubachuni bisingtwino, chubama bisingtwino ma agogna nangnai. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.